วัสดีค่ะ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o le teˇ geh loꞈ la leh, Laˇ hu hkawˇ hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ sheˍ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ heˆ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Naˍ uˉ te daꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ ve le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ Christmas liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a laˇ oˬ le. Awˬ lawn k'o, saˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ maˇ g'a tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chehˇ haˍ nga e ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ la kaꞈ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ laˬ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ le, hk'aˬ hk'e paˇ le le awˬ hkawˇ le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ g'a ga chehˇ laˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ hkawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le, kaˇ maˇ kaˇ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le. Hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ daꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Ceˇ maˬ k'o a ciˉ k'awꞈ gawˬ la ve hk'e k'ai le, yaꞈ puiˉ haˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aˬ hk'e paˇ le le. K'awꞈ kaˆ la ve laˇ maˇ heˆ leh maˇ kaˆ laˇ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Meuˇ kuiˬ suhˍ haˉ ehˉ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Meuˇ kuiˬ suhˍ haˉ ehˉ kaꞈ haꞈ yuˬ ve le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le naˉ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e k'o, teˇ peuˬ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o naˉ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chi awˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ law k'o le, awˬ to kaꞈ chehˇ sha ve yoˬ le. Awˬ to kaꞈ chehˇ sha laˇ k'o le, nyi ma kaꞈ sha ve mehˍ le. Ceˇ daˇ hpawˇ kaˆ la-oˬ ceˇ le, hoˆ e uiˇ hpawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ taˍ chi liˇ awˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a mi la leh, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ a. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le ไลฟ์สด nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o hpawˇ chehˇ a leh le hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ 16 nyi gaˬ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ ha pa hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ suhˉ hk'e ceh teˇ cawˬ mehˍ le hk'awꞈ peu-eˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ peu-eˬ k'o 2022 hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˍ riˍ awˬ yanˇ lehˬ, neˇ hui htaꞈ maˇ law laˇ ve htaꞈ pa taw le g'a taˍ ve naˍ riˍ awˬ yanˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve le yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ g'a k'oˆ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ loꞈ la leh le gawˬ leh kaˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ veu laˇ leh le Malaysia mvuhˇmiˬ hpawˇ te aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ le Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la-oˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'aꞈ naꞈ mehˍ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi kaꞈ teˇ nyi teˇ yaꞈ nyiˇ nyi nyiˇ yaꞈ shehˆ nyi shehˆ yaꞈ le piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lehˬ kaˆ jaˇ law mehˍ le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 8 taˍ leh 12 องศา ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ดอยอินทนนท์ k'oˆ ve hk'aw mvuh jaˇ ve hk'aw pui ehˉ hk'oˆ kaꞈ le tcuhˬ g'uiˬ k'a ve kaꞈ le a ngeu hkawˇ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Leh le mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o 15 taˍ leh 18 องศา awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh le 18 nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, kaˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh moˬ fiˆ cuˇ duˬ-ehˍ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ le, a ciˉ k'awꞈ lehˬ taˆ la ve law le, 1 taˍ leh 3 องศา lehˬ taˆ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le 19 nyi taˍ leh 22 nyi ve awˬ yanˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ kaꞈ 2 taˍ leh 4 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi a naˍ โควิด 19 hpawˇ liꞈ sa taˇ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve lehˬ awˬ hinˉ g'aˇ hpaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ a sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ la jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˉ htaˇ law k'o le awˬ meunˍ g'aˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa le 12 ha pa December ha pa awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le pehˉ daꞈ k'ai ve teˇ nyi pfuhˍ teˇ nyi kaꞈ le yawˇ la ve hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi 16 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, 3684 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ k'o 26 g'aˇ ceh tiˉ lawˬ le. Caˇ laˇ teˇ hpaˍ yawˇ la maˇ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh le haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e-oˬ ve kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 4531 g'aˇ le haꞈ shaˉ na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le 45442 g'aˇ ceˇ. Haꞈ shaˉ na-oˬ ve caˇ laˇ law k'o le hk'a peu-eˬ 253397 g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ pawˆ daꞈ taˍ ve lehˬ, 211960 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve law k'o kaꞈ, 21286 g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ te paˍ นายกรัฐมนตรี kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˆ si a naˍ โควิด htaꞈ faˍ tuˬ ve ca juˆ la ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le นายกรัฐมนตรี kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai peuˬ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 984,000 โดส hk'e le 4,000 โดส hpaˆ hk'e g'a juˆ k'ai peuˬ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai peuˬ ve awˬ ha laˬ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ le. Dawˇ law ve hk'a suh biˇ la chehˇ-oˬ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ juˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si teˇ hpaˍ kaꞈ le neˇ hui juˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ juˆ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ g'a juˆ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi leh le haˆ ca juˆ-e mehˍ awˬ lawn k'o, a naˍ โควิด chaw maˇ ca mehˆ taˍ law le. Teˇ yaꞈ peuˬ k'o teˇ yaꞈ loꞈ la ve lawˬ le. Awˬ pfuhˇ ma kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a hteꞈ loꞈ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ naˍ beuˬ lonˉ, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma Omicron k'oˆ ve chi kaꞈ le, องค์การอนามัยโลก WHO awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, a naˍ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le a naˍ โควิด 19 awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ yaꞈ k'ai-a ve Omicron chi le, awˬ lawˉ teˇ pawˆ taˍ mawˬ ve lehˬ, 11 ha pa 24 nyi htaˇ le, North Africa taˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ lawˉ taˍ mawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o le, a naˍ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e taw naˍ jaˇ tuˬ ve, pehˉ daꞈ ve hk'aˬ hk'e ve, naˆ tsuhˇ vaˆ si chi g'a juˇ-a ve htaꞈ g'a-oˬ laˇ, ga laˇ g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh le na nyi tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, shiˍ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le, a naˍ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la-oˬ ceˇ k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma le awˬ suhˉ naˉ สายพันธุ์ Omicron k'oˆ ve chi kaꞈ, loꞈ la ve hk'a dehꞈ le, awˬ pfuhˇ ma tehˆ mawˬ ve lehˬ k'aw g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le chi teˇ hkui hpehꞈ ve htaꞈ shuˍ ve hk'a peu-eˬ 14 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ nehˆ naw ve law k'o k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma hk'a dehꞈ yeunˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Awˬ leuˉ law k'o hk'a dehꞈ yeunˇ maˇ g'a heꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ สายพันธุ์ Omicron htaꞈ shuˍ ve tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ hkui กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ le yawˇ hui yeunˇ g'a tuˬ naˉ le hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ geh awˬ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, mehˆ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi lehˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui gu hehˇ leh faˍ g'a ve lehˬ le, a naˍ โควิด chi pehˉ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ le, maˇ g'a naˬ jaˇ tuˬ naˉ le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si chi juˆ faˍ ve law k'o le, maˇ g'a naˬ jaˇ maˇ g'a suh tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi leh, ha caꞈ juˆ e le โควิด chi lehˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ gaˬ la ve law le chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi le 16 nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˉ lawˉ nyi a le maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le g'aw laˇ tuˬ yoˬ le. Le awˬ lawˉ teˇ kaꞈ จังหวัดน่าน hpawˇ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. พะเยา hpawˇ ngaˇ g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ shehˆ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ 30 g'aˇ, ลำปาง hpawˇ 38 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 10 g'aˇ, อุตรดิตถ์ hpawˇ hiˉ g'aˇ, จังหวัดตาก hpawˇ 81 g'aˇ, leh le จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le chaw. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ. Te leh le จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le จังหวัดเชียงราย hpawˇ le. Yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 17 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 17 g'aˇ yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ lawˬ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o 17 g'aˇ tehˆ g'a ve lehˬ le, เชียงราย venˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ดอยหลวง hpawˇ ngaˇ g'aˇ le แม่ฟ้าหลวง hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh ต่างจังหวัด hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw yaꞈ nyi เชียงราย hpawˇ tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve ca la awˬ suhˉ teˇ hpaˍ yawˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ la ve awˬ ha g'aˇ awˬ hawˉ yaꞈ la ve awˬ ngaˇ nyi gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ heˆ hpawˇ yoˬ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a ciˉ hkeh la laˇ oˬ law le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, teˇ nyi ve aꞈ kaꞈ le laiˉ ha g'aˇ tehˆ g'a ve le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi ceˇ mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve ca la yawˇ la maˇ jaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 65 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le 65 g'aˇ. Hk'e te leh a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. A nyi htaˇ law k'o awˇ g'aˇ le maˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve chaw hk'a peu-eˬ law k'o 158 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 28,081 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. 28,081 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve 26,703 g'aˇ leh chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 1,205 g'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi caˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ la maˇ jaˇ-oˬ le. Hk'e te leh cawˬ โรงพยาบาลสนาม hpawˇ ve ศูนย์ประชุม hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hoˆ ve ceˇ mehˍ le, hoˆ ve ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ti teˇ hpaˍ le ศูนย์ประชุม aꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ hkeh la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˇ ve aˉ nyi htaˇ awˬ leh meuˇ k'awˇ g'aˇ le haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw suhˍ k'oˍ aˉ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve naˉ le aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, daꞈ la hpawˇ chehˇ-oˬ ve naˉ le, a naˍ โควิด awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai-a laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e kaꞈ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw neˇ hui awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ toˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw nyiˇ g'aˇ suh ve le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ 157 g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ le, chaw mawˇ law le a shaꞈ 74 hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ miˇ ma le, awˬ to hk'aw lo a naˍ เบาหวาน maˇ k'oˆ le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ cawˬ ve law le. Hk'e te leh yawˇ awˬ paˇ awˬ ku lo ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a caˉ g'a dawꞈ daꞈ leh a naˍ โควิด pehˉ g'a vuiˬ laˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ to kaꞈ le naˆ tsuhˇ วัคซีนไฟเซอร์ teˇ g'uꞈ g'a juˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a lawˬ ceˇ le, awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, a naˍ โควิด pehˉ g'a leh le yawˇ ve a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ. Leh le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve naˍ baꞈ 158 g'aˇ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma law le a shaꞈ 60 hk'awꞈ yoˬ. Awˬ to hk'aw lo a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ law le awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ รูมาตอยด์ k'oˆ ve a naˍ kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Yehˬ k'a hk'aw pehˉ g'a vuiˬ laˇ ve ceˇ. Yawˇ naˆ tsuhˇ วัคซีน maˇ g'a juˇ jaw heꞈ ve ceˇ. A naˍ โควิด pehˉ g'a vuiˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le yawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyiˇ g'aˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo naˍ leh suh ve chaw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, จังหวัด ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le. A naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, chi ve htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˉ le, awˬ moˍ awˬ suhˉ naˉ le hk'e k'o g'aˆ dawˆ kuiˬ ceˇ naˆ hk'aw hpi ดอยสะเก็ด hpawˇ ceˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Hk'e te leh ก่อสร้าง kanˉ ga caˇ kuiˬ สระทองพูน k'oˆ ve ceˇ le, มหาวิทยาลัย มช awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ. Hk'e k'o le สถานีวิทยุโทรทัศน์ ABT awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ตลาดมือใหม่ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le, mawˇ hawˉ kuiˬ บิ๊กซี ดอนจ่า hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve 29 g'aˇ leh เขตเทศบาล awˬ hk'aw lo 15 g'aˇ, อำเภอสันทราย k'awˇ g'aˇ, แม่ริม hkawꞈ g'aˇ, ดอยสะเก็ด awˇ g'aˇ, หางดง hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui a naˍ โควิด mawˬ chehˇ sheˍ ve lehˬ le, 10 g'aˇ awˬ hawˉ ve naˉ le, จอมทอง hpawˇ, สะปะตอง, หางดง, แม่ริม, แม่แตง le, อำเภอพร้าว le, เมืองเปา hpawˇ, เมืองฟ้า hpawˇ kaꞈ ceˇ le, สันกำแพง hpawˇ kaꞈ, ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด mawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด maˇ mawˬ ve lehˬ le, อำเภอเชียงดาว, อำเภอเวียงแหง, อำเภอแม่อาย, แม่อาย le, อำเภอกัลยาณิวัฒนา, อำเภอสะเมิง le, แม่วาง, แม่แจ่ม, อำเภอฮอด, ดอยเต่า le, อมก๋อย hpawˇ yaꞈ nyi maˇ mawˬ ceˇ le. Daꞈ la-oˬ ve naˉ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ htaꞈ kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi neˇ hui awˬ paˇ awˬ ku lo hk'a biˇ cawˬ zuhˇ chehˇ-a ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ha lehˬ ha k'a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ taˇ nyuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ceˇ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chaw hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te leh chaw chawˇ chaw hiˍ caˇ daꞈ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve le, peuˬ laˇ htaˇ nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ hehˉ le Bitcoin k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ le hpu keu ve naˉ, hpu keu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, g'aw lawˉ htaˇ k'o awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ piˇ laˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu keu maˇ k'o le, maˇ k'awꞈ hk'awꞈ g'a-o ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Bitcoin vuiˬ leh hpu suˉ k'ai taˍ ve kaꞈ le, awˬ laˬ awˬ laˬ awˬ laˬ ceˇ mehˍ le, awˬ hiˉ laˬ ceˇ mehˍ le suˉ-a ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ yaˇ taˍ gaˬ la taˍ ve le hpu suˉ k'ai-a ve hk'a peu-eˬ 14 laˬ hpu hk'e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi maˇ heˆ keu leh chi ma g'a ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ shu k'oˆ laˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Maˇ te heꞈ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Awˬ lawn k'o te peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o, dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ le, naˉ jaˇ ve yoˬ le, dawˇ mi leh g'aꞈ maˇ mi laˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le, hk'a dehꞈ chi nyi tehˆ nyi sheˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le, a hk'e le piˇ laˇ ve maˇ cawˬ le. Hk'e te leh nawˬ chi maˇ heˆ tawˆ leh chi ma ma piˇ laˇ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Free free k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le teˇ chi hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le ประกันสังคม le มาตรา 33 leh 39 teˇ moˍ naˉ, nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ pa gaˇ ve law k'o le pa hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ chi hkawꞈ nyi, 12 ha pa taˍ leh neˉ hk'awꞈ paˉ awˬ 3 ha pa March ha pa htaˇ hk'a gaˬ naˉ, nawˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ pa gaˇ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ leuˆ pa hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ pa tcuh laˇ ve le. Tawˇ pa haˉ te leh nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ kaꞈ yehˇ a leh, chaw g'a law maw jaˇ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ maˇ suh ve naˉ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ k'awꞈ pa gaˇ ve law k'o le, ประกันสังคม มาตรา 33 leh 39 chi nyiˇ moˍ naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ pa tcuh laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ pa gaˇ ve law k'o kaꞈ shehˆ hk'aˇ cawˬ ve law. Teˇ hk'aˇ law k'o teˇ pawˆ teˇ suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo ca pa e ve, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le สำนักงานประกันสังคม awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ e ve, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le application le ประกันสังคม ve application cawˬ ve yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ Play Store awˬ hk'aw lo loꞈ veu laˇ leh le nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง leh le chi ve awˬ hk'aw lo nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo lehˬ le nawˬ hui g'a ลงทะเบียน ve naˉ, ลงทะเบียน ve chaw le neˉ hui ve บัตรประชาชน 13 mehˆ leh le neˉ hui รหัสผ่าน teˇ hpaˍ g'a tanˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ประกันสังคม hpawˇ ve application lehˬ le SSO Connect k'oˆ ve le ประกันสังคม ve application hpehꞈ ve yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo loꞈ veu laˇ leh nawˬ hui nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui ciˬ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hpehꞈ ve law mehˍ le. Ciˬ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ lawn k'o ciˬ kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te hpehꞈ ve naˉ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te hpehꞈ ve mehˍ le. Ciˬ te ve kaꞈ teˇ pawˆ ve 900 baꞈ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ g'a yehˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le ca yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ประกันสังคม awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ leuˆ pa tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ciˬ te ve teˇ hk'awꞈ ve 900 baꞈ piˇ laˇ ve le. Hk'e te leh ตรวจสุขภาพประจำปี kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te tcuh laˇ ve law le. ประกันสังคม cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ ca yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ ha pa le le neˉ hui hpu baꞈ g'a keu ve maˇ jaˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ saˍ laꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ ve k'oˆ maˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˬ โควิด hpehꞈ peuˬ-a ve chaw teˇ hpaˍ chi le, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ awˬ to hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. A naˬ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ kaꞈ le, maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ na ve teˇ ha pa hpaˇ-oˬ naˉ le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te naˬ le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve mehˍ le, cawꞈ naˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e k'o uˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ naˬ ve le. Chi hk'e hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o, a naˬ โควิด chi kaꞈ haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ naˬ k'ai puiˉ ve law le. Mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ ve tawˇ hkawˇ law k'o, long โควิด k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˬ jaˇ maˇ naˬ jaˇ kaꞈ le, neˉ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ naˉ le, chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ shu daꞈ. Hk'e k'o kaꞈ haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve le, cawꞈ naˬ ve chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ le, uˉ k'oˍ kaꞈ naˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o a naˬ โควิด chi lehˬ maˇ hpehꞈ tcuh ve lehˬ le, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui awˬ to maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ hk'a dehꞈ faꞈ le. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le maw la k'o le, neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ-a heꞈ law le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˬ jaˇ leh ออกซิเจน teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve chaw law k'o awˬ chi hpoˆ kaꞈ le, luˬ ve htaꞈ pa taw shaˉ g'awˬ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ k'ai-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a naˬ maˇ g'a pehˉ g'a tuˬ naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. A naˬ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ toˉ k'o maˇ k'oꞈ-e law le, teˇ ceuˬ le le kaꞈ le. Hk'e k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve kaꞈ naˬ ve kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la puiˉ ve law, uˉ k'oˍ mvuh kaꞈ piˍ ve ceˇ le, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve, awˬ to ma naˬ ve, uˉ k'oˍ naˬ ve le, chi hk'e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le, a naˬ โควิด hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ 23 ha pa htaˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˇ hkawꞈ ha pa hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ k'o, naˬ ve teˇ hpaˍ toˉ k'o le daꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, neˉ hui haꞈ shaˉ leh na-oˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ ca naˬ puiˉ heꞈ law ceˇ mehˍ le, long โควิด k'oˆ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ca hpehꞈ puiˉ-a law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to hk'a dehꞈ faˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve mehˍ le. A naˬ โควิด chi, a naˬ awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ ceh tiˉ heˆ ve htaꞈ pa taw le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ kaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi k'ai chehˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh nawˬ hui htaꞈ le k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a naˍ chi maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ngaˬ kaꞈ le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ laˇ ve le, cawꞈ naˍ ve chi hk'e te naˍ laˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e hpehꞈ puiˉ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le, aˉ mehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw tawˇ yaw kaꞈ chi ma ma maˇ g'a yaw aˉ laˇ hehˉ le. Hk'e k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yaw ve htaꞈ pa taw naˉ, hk'e k'o sawˉ hpeuꞈ law k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ hkehˇ la k'o, k'awꞈ k'awꞈ la leh, e le, teˇ geh naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Yaꞈ puiˉ yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh le maˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ bon jaˇ le, muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh le YouTube hpawˇ awˬ lawˉ g'a shaˍ le. YouTube hpawˇ le เสียงชัดมากค่ะ ceˇ awˬ bon jaˇ le. Nawˉ hpa do k'oˆ leh hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ uˉ a chaꞈ kaꞈ muiˬ keu suhˍ sehˆ maˍ feu laˇ law le, na bon law kawˇ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ feu laˇ ve le. Ehˍ cawˬ ehˍ ca paˍ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ na chehˇ law le, laꞈ naw peuˬ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ ma maˇ bvuhꞈ law le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le. Aˍmenˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Te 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 feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Muiˬ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. ขอบคุณสำหรับข่าวสาร รอดูทุกคืนค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ haˉ le le law na ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ, yawˇ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha leh yawˇ maˇ laˬ ve le. E le, nawˉ hkiˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ a mehˍ ceˇ le. Le kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. San Francisco hpawˇ le mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ mehˍ ceˇ a lo, a pa caˬ lonˉ kaꞈ Laˇ hu liꞈ bvuhꞈ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ le, le g'a na oˬ mehˍ ceˇ le. E le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˬ teˇ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ caˇ ve ceˇ ha pa suhˉ teˇ nyi le teˇ ha pa htaˇ le caˬ teˇ hk'aˆ ceˇ mehˍ le, caˬ teˇ hk'aˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ kaꞈ ngaˬ a kawˆ, ngaˬ kaꞈ nawˬ a kawˆ te k'o le, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai maˇ haˆ naˉ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ hk'aˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ awˬ to hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha le. Hk'e k'o ngaˬ yeˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha daꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le Laˇ hu hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha leh a naˍ COVID naˍ buˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh lo taˇ gaˬ la piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.